chicos, bienvenidos a la segunda parte de Yo Cocinando. Allá atrás pueden ver las cositas para empezar a cocinar. ¡Yupi! Ahora vamos a empezar el video. Ya prendió la cámara. Vamos a poner todo al lado mío. Hoy no vamos a hacer una hamburguesa. Hoy vamos a hacer una sopa de vegetales. Yummy. Vamos a poner todo en la estufa. Vamos. Vamos a poner todo. No vamos a necesitar... No vamos a necesitar muchas cosas. No muchas. Hay que ponerle agua. Vamos a buscar agua. 1, 2 y 3. Ok, aquí está el agua. Vamos a ponerla en el sartén. Oh, no se llenó. Hay que echarle más. Miren, qué poquita agua. Hay que ponerle más. 1, 2 y 3. Uy, al fin. Aquí está ya toda la agua que vamos a necesitar para la sopa. Miren, aquí tenemos los ingredientes. Uy, se me cayeron. Esas son las verduras, solo que no están pintadas. Esos son repollos, ya me dijo mi mamá. Son repollos. Uy, qué rico huele. Vamos a prenderla. Ok, vamos a esperar que se haga. Y esta vez vamos a hacer una comida más, que va a ser para ustedes. ¡Qué rico huele esto! Vamos a ver cómo. Miren. Mi mamá me está ayudando porque no puedo hacerlo sola. Mira, qué rico. Miren. Di algo, mami. Que digas algo. Hola, chicos. ¿Cómo están? Ya, ¿eso es todo lo que querías que yo diga? Sí. Bueno. Ya. Ya está lista. Ay, huele riquísimo. Huele a sopa con verduras. Uy, le faltó algo, mami. ¿No crees que le falta algo? ¿No? Mira. Va a aparecer en mi mano. En una... Espérate. Ay. Va a aparecer en 1, 2 y 3. La salsa, mami. Déjame echársela. Parece que no tiene. Vamos a comprar otra. Ok, ya tenemos otra. Qué rico. Uy, hoy sí vamos a comer de verdad. Y más una sopita que me hizo mi hija. Mira. Beban un poquito. ¿No quieren? Miren. Muy rica, ¿verdad? Beban más.
Beban, beban, que está deliciosa. Hasta yo voy a probar. Ay, te quedó al punto, mi niña. Uy, qué rico. Ahora lo vamos a servir. Miren, ya están servidas, miren. Uy, ya están servidas. Mi mamá me dijo que no quiere, así que me las voy a beber las dos. Qué rico. Uy, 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 uy. Me la voy a comer toda. ¡Ay, qué rico! Me quedó buenísima. Uy, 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 uy. Wow, quiero más. Quiero más. Bye, chicos, si les gustó este video, denle like. Nos vemos en un próximo video. Chao. Uy, ellos creen que no me voy a beber otro sorbito de esta sopa. Me voy a preparar otra vez la misma. ¿Tú crees que me voy a quedar sin mi sopita? Yo que quiero más. Ay, no. Yo quiero más. Más y más y más. Vamos a echar. Uy, qué rico. ¡Ah! ¡Ay, mi cama! No, boluda, mi cama. No.